Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927-759-0851 or 0933-865-5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. Matsa nagakatueog kaeang. Pangga! Chinese New Year is here! Year of the Fire Horse! Yahoo! Ready ka na bang i-level up ang swerte mo? Red outfit? Check! Positive vibes? Check! Goal natin, simple lang. Mas maraming wins, mas konting stress, at mas solid na playlist sa buhay. Kaya salubungin natin ang bagong taon na may saya, pag-asa, at sandamakmak na tikoy sa gilid. Sa ating mga panggang Chinese at Chinoy, let's make this year louder, brighter, and luckier than ever! Happy Chinese New Year po! Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo! Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:08 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balete, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, 'Cause there ain't no doubt, I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Makato, from the Baas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. From the farmland of Numancia to the fields of Makato, from the Baas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt, I love Aklan. God bless the Aklanon. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Aksyon sa Energy! Pamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Joefel, Joefel, Joefel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Aksyon sa Energy! Kabiserang banwa't Kalibo, kabug-usan probinsya't Akean. Bugto na, bangon na. Good, good, good morning. 6:13 in the morning. Alas 6:13. Bugto na, bangon na. Umpisaeon kita. Thank God it's a Friday. Pero may klase, may trabaho pa, okay? Amat-amat na. Ay maabo pang hilikuton bago magpahuway dewang adlaw for the Saturday and the Sunday. Welcome sa aton nga mga kasimanwa, sa mga always nakatutok katon sa inyo kara nga mga television, Aklan Cable TV sa Channel 3. Sa mga nakatutok katon sa inyo mga radyo, sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Kama naman sa mga nakatutok katon sa social media, ay live man kita sa aton kara nga official Facebook page at Energy FM. Mag-like, mag-follow, mag-share na, mga kasimanwa. Aksyon sa Energy! Bukas eon aton nga mga linya it komunikasyon. Pwedeng pwede eon kamong magpartisipar. Mag-text o tumawag sa 0928 125 7274 Or mag-comment na sa comment section aton karang Facebook Live. Now na. Sa Energy. Ano rong nangin resulta sa ginhiwat nga hinun-anon it aton karang mga vendors sa Kalibo Public Market sanda karang Henyo, sakit buot, sanda karang hakit-an, obserbahan, pagbisita sa rondayang ongoing work of the art, ang Kalibo Public Market. Karon ngani nagguwa rong comparison, baw kahaba-haba ro ay Engineer Dave nga post. No, sabat sa rondaya karang mga netizens, sa mga Kalibonhon nga gina-compare rong design kato ag rong design makaron, ay ginaani abi it negatibong reaksyon rong itsura ku rondayang bagong Kalibo Public Market. May mga nagahambal, mauno man na or paano naton masiguro nga matibay rong duyong structure nga kung tan-awon mo daw kadali eoparot hangin. Aksyon sa Energy. Ay hambae man kuno it aton ngarang mga inhinyero, kapin rong site engineer, bisan signal number 9 pa man nga bagyo rong umagi, indi makapatinag sa aton ngarang struktura. Aksyon sa Energy. May nangin positibo, banwa, nga resulta sa ginahenyo ngara it aton nga mga negosyante nga win-win solution. Ay, manami makon don kung duyon rong nangin resulta. Win-win gid man baea? Or bisan para kinyo nga rong win, and in the near future, hay may makit-an nga problema ro atong munisipyo nga kinahangean nandang ayuson sa andang level, hay anda eot aron, di baea? Importante kamo nga mga negosyante, ginpamatian. Aksyon sa Energy. Eagi-eagi nga nagtawag katon kahapon rong pila ka mga negosyante, vendors, nga nagapasalamat ay ginpamatian gid man na kami, Kas. Gapasalamat gid man na kami kinyo nga gintaw-an kami't oras, tiyempo nga mapaabot ro amon kara nga mga sakit buot. Ay mabahoe gid man na rong bulig it media ag social media nga ma-corner sanda ag atubangon gid kami ag pamatian ag solusyonan. Prangkahan. Prangkahan. Sa Energy. So, kahapon, mga kasimanwa, agahon hasta udto rong adlaw, inabutan pa man na kami't ilabas. Matalakay eang rong issue. Ro amon man nga sakit buot sa mga nakit-an namon nga gin-alokar kamon nga lugar, maisot ag indi gid man na mapuslan. Ag gapasalamat gid man na kami. nga haron ginsabat ro amon nga mga concern. Ay kung uwa masabat, naku, matumbling-tumbling kita raya it wakal to. Pero hambae ngani, to see is to believe. Aksyon sa Energy. Ano rong manaming resulta? Kapin sa aton nga mga negosyante, vendors nga nagapaeamati makaron. Ay, sayod ko kahapon-hapon, ginistoryahan eon kamo tanan it inyo nga mga opisyales. Ngani, hagan-hagan eon ro inyo nga pamatyagan makaron, okay? Ag kung whatever concern will soon arise, ay iya man lang kami nga pamatian kamo ag buligan nga mapaabot sa mga natungdan, agud bisan magpabungoe-bungoe sa kabaskog it atong puwersa, gaeagting gid aron. Bation gid kamo karon. Ma-corner gid dayon sanda. Prangkahan. Prangkahan. So, sa request it aton nga mga negosyante, makon hay, una sa tanan, mayad ay nag-insistar kamo nga bisitahon rong lugar, ha, ag nakit-an ninyo rong sitwasyon. Hay paano kung uwa? Paano kung fully furnished na nga ginatawag rong Kalibo Public Market? Paano kung ha pakita eat ana kinyo hay after the blessing, no, nga magahalin eon kamo? Ay kundi nga ro aton ngara nga mga negosyante, mayad ag nakabisita, nakit-an nanda rato nga mga three major concerns sa ginpaabot katon. No, rong maisot nga space sa isdaan, kaman naman sa karnihan, pati sa karnihan rong lamesa ngato nga naga-sway-sway, nga kung plastarat karne, basi bumigay eagi, rong sa dry goods section nga daywang sako eang man ang sibuyas kara ag bawang, gutok na, tanan don ginsolusyonan. Ay rong pagahimuon it aton kara nga gobyerno lokal iya sa banwa't Kalibo. Idugtong-dugtong na lang agud mas mapaeapad rong mga puwesto para sa aton kara nga mga negosyante. See? Aksyon sa Energy. Ani, manami rong tueog it aton ngara nga mga vendors kabii, nagangirit-ngirit. Sa wakas mana, ha taeupangdan man kami. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Ay ngani mana Kas, ay haron nyo man amon nga panghawakan mana makaron. Arang bag-o nandang promesa kamon nga itao ro amon kara nga hinyo kanda. Nga bahoe-bahoon man mana ro amon kara nga lamesa, kaman naman ro mga stalls. Agud indi mana kami magproblema sa amon nga adlaw-adlaw nga pagnegosyo. Ngani mana, to see is to believe. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. O galing, aminado eon ro aton kara nga gobyerno lokal, rong Municipal Engineering Office and the other concerned agencies ay una nandang hambae sa unang meeting before mag-conduct it site visit ro aton nga mga negosyante ay ro kontrata gimat-a mana will end sa katapos it buean ngara't Pebrero, no? 28 of February. Ay duyon mat-a rong hinyo. nga extension it rondayang kontraktor nga Rotaflex. O galing kahapon, hatugon, nagguwa eon rong information, rong kamatuoran nga indi gid matapos da, ha, it dayang bueat Pebrero. Basi man na umabot pa't Marso or Abril. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! O di karon ninyo silipa sa aton ngara nga mga miyembro't konseho. I-anticipate nyo eon kung ano rong matabo. Ay rong unang haatindihan naton ngato nga committee hearing nga nagahinyo urgent request rong Office of the Mayor sa aton kara nga miyembro't Sangguniang Bayan for the extension it kontrata una sa may temporary public market. Nagkaroon ngani it sangkiring debate to. Matandaan nyo ro aton nga pagplastar during that time. Pila ka mga konsehales kato rong nagtao't anda nga suhestyon. Like SB Marte, SB Rex Bautista, SB Raymar Rebaldo. Parang tatlo man lang ngani sanda man kato ro ang habatian. Ay rong request abi kato't munisipyo for the extension it renta sa pamilya Garcia dikaron sa temporary public market sa may San Lorenzo Ruiz Drive hay until December. Dapat December eang to it 2025. Nagmungaka rong tatlo ka mga konsehales. I-extend man naton duyon nga pagrenta until December. Paano man na kamo nakasiguro nga pag-abot December, okay na rong palengke, ay maga-lapse eon ro aton nga kontrata sa pamilya Garcia? Indi baga man na pwede nga isakto nyo lang sa petsa, deadline nga ginhinyo it kontraktor nga hasta February 2026? Wa pa gid ito naaprubahi rong suhestyon it aton nga mga konsehales. May naging rason pa kato ro aton karang representative from the Office of the Mayor igto sa SB Session Hall during the deliberation, during the committee hearing, ku rong duyon nga extension it pagrenta it eugta nga ginaplastaran it aton nga temporary public market. Ay mana December eang abi mana rong nagsugot rong tag-ana't eugta ag uwa mana imaw iya. Matsa out of the country mana imaw. Ani naghambae si SB Rebaldo kato nga istoryahan naton rong tag-iya. Kilaea man mana naton don, basi mahinyo mana naton nga idiretso lang hasta February, agud wa eon kita't uman-uman pa. Ay hambae ngani it representative from the Office of the Municipal Mayor, hasta December eang abi mana ro anda nga gin-okayan. Ay nagtaas abi mana rong renta. No, ngani, hay nabuoe ta baga rong punto hasta December, and then kung i-extend nanda, hay basi kung rong tag-ana't eugta hay nagapataas mat-a't renta. Ngani uwa gindiretso hasta it February. May adyang to the rescue ro aton nga Sangguniang Bayan. Gin-take note anay rong suhestyon it aton ngato nga tatlo ka mga miyembro it konseho. Pilang adlaw rong nagtaliwan, nabuoe naton rong information nga gin-grant ro anda kara nga mga suggestion nga until February lang idiretso rong pagrenta, agud sakto man mana sa henyo ku rondaya karang kontraktor nga Rotaflex nga February man tapuson rong duyon nga proyekto, suno sa anda karang ginhenyo nga extension nga uwa ngani kasayod rong miyembro it konseho it banwang Kalibo nga may extension gali nga ginpangayo rondayang Rotaflex, mga kasimanwa. Aksyon sa Energy. So, ano rong matabo? Ay kung indi matapos it Rotaflex sa anda kara nga ginpangayo nga extension rong construction it Kalibo Public Market, siin igaplastar ro aton ngara nga mga negosyante for the exceeding months after February nga magatapos eon rong kontrata? Malamang rong himuon it aton kara nga munisipyo hay mag-request eoman urgent sa aton kara nga Sangguniang Bayan nga magpaeawig man it kontrata o maghimo it another contract sa pamilya Garcia nga i-extend ro aton una nga temporary public market sa anda karang propiedad. Another expenses for the LGU Kalibo. Mayad ku rong kontraktor rong mabayad for the extension. Dapat lang ay sanda rong may kapalpakan sa anda man kara nga henyo nga extension nga kuno kaya eon gid tapuson. Ngani sa aton nga mga konsehales, ara rong bantayan nyo. Ay basi kung mabayad eoman kita rong banwa't Kalibo sa extension it pagrenta adi karon sa may temporary public market bangod sa kapalpakan it rondaya karang kontraktor. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Pag-isipan nyo anay, i-research nyo anay kung pwede ba yang ipa-shoulder don sa kontraktor rong payment for the exceeding months until such time nga matapos gid nanda rong duyon nga proyekto rong public market. Alas 6:33 na. Magapanumbalik kita. Stand by. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food. Kapartner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi Yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainom eh. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay po kaming nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:41 in the morning. Aksyon sa Energy. O, balik kita sa aton kara nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon, inyong ginapamatian rong number 107.7 Energy FM Kalibo. Prangkahan. Prangkahan. Oh, good morning anay sa aton kara nga mga tagpaeamati. Kenneth Angeles, good morning sa mga taga-Ibajay. Ag sa mga taga-Badio, Numancia, kay kasimanwang Roderick Reynon, thank you gid. Kay Principal Neriza Laxina it Saint Gabriel Pre-Elementary and Elementary Department. Thank you and good morning, Madam Principal. Sa akon nga ampod, Mate Tornea, una sa may Barangay Pulo, sa banwa't Ibajay, saeamat gid sa Ninong Vince Emahe nga nagatamyaw ta happy Friday and happy Valentine's Day. Thank you, Ninong. Kinyo man ni Ninang Maria Lenny and kay Juvie and Jaya. At this point in time, sayuron ta anay, ha, ro mga natipon nga report ni kasimanwang Vanessa Paderes sa ana kara nga paglibot-libot riya sa kabiserang banwa't Kalibo, ag pila pa ka mga kabanwahanan sa probinsya't Aklan. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Kasimanwa nga Joefel, dakop unay kara nga sangka eaeaki, no, arestado imaw ra sa ginkasa karon nga drug buy-bust operation it aton kara nga mga kapulisan sa pagduso kara it anay kara nga illegal nga droga kahapon ra nga Huwebes, kasimanwa nga Joefel, February 12, dikara sa may Barangay Ibao, ina ra sa may banwa it Tales. So, nabuoan karon it daywa ka mga sachet it suspected shabu, kabaylo it 1,000 pesos karon nga buy-bust money, anay kara nga subject person nga ginkilaea kay Raymond Asister, 36 anyos, ag residente man it nasambitan karon nga lugar, kasimanwang Joefel. Dugang karon, may lima pa karon ka sachet man nga suspected shabu ro na-recover man mismo sa paagi karon sa ging-body search kana sa anay kara nga subject person ngara, kasimanwang Joefel. Suno sa aton kara nga mga kapulisan, sa aton kara nga Lezo MPS, sangka newly identified ro pagbaligya it anay kara nga droga it anay kara nga subject person nga haeos limang buean anay karon, kasimanwang Joefel, nga monitoring or ginmanmanan it aton kara nga mga kapulisan rondaya kara nga suspetsado. Ag wa man it dati karon nga record rondaya kara nga suspect, kasimanwang Joefel, sa mga illegal karon nga aktibidades. Kundi raya man lang man kara ro una karon nga may record rondaya kara nga suspect ngara, kasimanwang Joefel. Samtang ro aton kara nga operation ngara ginpatigayon it aton kara nga Lezo MPS ag aton kara nga PDEU o Provincial Drug Enforcement Unit Aklan. Ag sa makaron hay kulong daya kara nga suspect, kasimanwang Joefel, no, sa aton kara nga Lezo Municipal Police Station, ag nakatagana ngani imaw ron nga iga-drug test Ag pagasampahan karon iton kara nga kaso nga pagabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang sa aton man kara nga dugang nga report maghalin iya sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, sangka pangsabong karon or pangbueang karon nga manok, Kasimanwang Joefel, ro gin-surrender it mga minor de edad ngara iya sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station. Ada nga nira nga gina-surrender kabii, Kasimanwang Joefel, no, da kara mga padabong karon nga manok, matapos nanda kara nga takawon, Kasimanwang Joefel, ku January 10, iya ron sa may Barangay Estancia, iya sa banwa it Kalibo. Rondaya kara nga mga CICL ngara, Kasimanwang Joefel, nagapang-edaron ra it 16 anyos, 17 anyos, ag 18 anyos, Kasimanwang Joefel, nga residente man karon it nasambitan nga lugar. Daywa karon do ginaturing kara, Kasimanwang Joefel, nga CICL, rondaya kara nga 16 years old ag 17 years old, Kasimanwang Joefel. Sa backtracking it aton kara mga kapulisan, nakita nanda kara nga tatlo ka mga eaeaki ngara nga sanda ro suspetsado ngani sa pagbuoe or pagpadakaw kara it anda kara nga manok, Kasimanwang Joefel, nga nai-report man ngani ron nga naduea sa nasambitan karon nga barangay. Ngani, kabii kara, Kasimanwang Joefel, hay boluntaryo ta nga nagsuko da kara nga mga minor de edad ngara sa aton nga mga kapulisan, ag anda karon nga gin-uli rondaya kara nga mga panabong karon nga manok, Kasimanwang Joefel. Samtang sa pag-atubang it kara nga tag-iya ag rondaya kara nga mga minor de edad, nagkasugtanan sanda ra nga pagaistoryahan da, Kasimanwang Joefel, sa barangay justice system para sa anda karon nga disposisyon, Kasimanwang Joefel. Samtang sa pihak naton kara nga balita man, no, Kasimanwang Joefel, may mga eaeaki karon nga nagabaligya it rondaya kara nga sabon, Kasimanwang Joefel, or naispatan dikara ron sa may highway nga sakop it aton kara nga Mantiquib-Macato, ag dikara sa may Tabanca, Numancia. Suno sa mga concerned citizen, no, nga nag-post man sa anda karon nga mga social media accounts, nga rondaya kara nga mga eaeaki ngara, Kasimanwang Joefel, hay nagapara ron it mga saeakyan, ag mga motorsiklo para ngani alukon it anda karon nga mga ginabaligya karon nga sabon ro mga motorista. Ma-consider da, Kasimanwang Vanessa, nga in broad daylight budol. Makaron da, Kasimanwang Joefel. Ay, ro anda abi karon nga baligya, Kasimanwang Joefel, it sabon nanda hay 490 limang bilog. Bali, kung suma-sumahon, hay 100 gid karon do sambilog sa anda karon nga ginabaligya gid nga sabon, Kasimanwang Joefel. Gani, mabug-at sa bulsa, no, ginapaagi eang nanda karon sa 490 sa limang bilog. Pero kung imo tang sumahon each, hay mabug-at karon sa bulsa, Kasimanwang Joefel. May mga pulis man ngani kita nga nag-agto karon sa lugar, giusisa rondaya kara nga sitwasyon, ag anda karon nga ginpangayuan man it dokumento rondaya kara nga mga nagabaligya ngara kasi ngani grupo sanda ra, Kasimanwang Joefel, ay, mga ag ro anda abi kuno nga style kara hay magpara ta, no? Ag offeran ka daw promo or anniversary, something man karon nga una, paghaom mo ana, hay ginapanao, gali ulihi, manukot. Then, kasi promo, tapos hay may ginasukot ngani ra sa anda karon nga bayad pag hibuoe mo ta ra anda karon nga produkto, Kasimanwang Joefel. Abo man karon ni mga makaraya nga insidente kita, no, nga nai-report, Kasimanwang Joefel. Pero dahil abi kara hay sa tunga gid abi karon kalsada sanda, Kasimanwang Joefel, nagapara it anda kara nga mga motorista nga nakakaabala man dun, syempre, sa anda karon nga mga ginaadtunan, ag sa anda karon nga pagmaneho man sa karsadahon, Kasimanwang Joefel. Ngani, iba naton kara nga mga concerned citizen hay nag-post man, nagtao man it anda karon nga suhestyon, it anda karon nga opinyon sa anda kara nga mga grupo ngara nga nagabaligya. That's why Gulpi de gulat baga nga estilo, no? Ag kung maunahan ka't dungan hay mapaguwa ka lang man sa wallet mo't kwarta ag matao. No? Madaea ka't sa anda karon nga sales talk, abi man, Kasimanwang Tagalog, Joefel. Ahingan sanda, kit-an ko sa video, hay daw Tagalog. So, posible nga, taugan ko taga-iya abi ra sanda, Kasimanwang Joefel, no, hay aton pa karon nga usisaon do mga kapulisan naton kara nga nag-uistorya kanda kasi ngani gin-usuyan man nanda ron it mga dokumento ag papeles rondaya kara ka mga grupo ngara, Kasimanwang Joefel. And so, this is for awareness, ha, sa mga kasimanwa ta, basi kung may makita kamo sa karsada nga nagharang-harang nga may bitbit ngaron nga sabon, ano, powder di, no? Puti ro ana nga pack, eh. No, nga nagaharang-harang nga promo or anniversary or whatever do andang nga mga rason, hay indi gid kamo magpabiktima. Duyon pa kasi. For awareness dayon ngara, okay? Saka baha overprice, abi ro anda karon nga baligya ngara, Kasimanwa Joefel, no? Uso karon, overprice, bisan sa mga project. Ginataasan gid nanda ra anda karon nga mga presyo man sa anda karon nga baligya, ugaling hay padaeaga-daeaga abi man sa anda karon nga mga promo, ag kon paalin anda karon nga marketing strategy, Kasimanwang Joefel, sa pagbaligya, no, sa aton kara nga mga kasimanwa. Syempre, most vulnerable abi kara, Kasimanwang Joefel, aton nga mga concerned, mga senior citizen gid naton. Diin mga madali nanda karon mauistorya sa mga makaraya nga pamaligya, Kasimanwang Joefel. Ngani for awareness gid man, no, sa aton kara nga mga kasimanwa nga indi gid kita magpadaeaga-daega, no, sa mga anda kara nga pagpamaligya, ag kon sayod naton nga overprice, hay pwede ta naton sanda ra nga igareklamo. Ag bukon it kilaea, no, rong brand it duyong sabon, ay hambae ngani sa akong ninong ho, may kilaea ako nakabakal, uwa kuno nagabunga, ag makato pa sa ana nga panit. Ay, ay. Pwede pa mag-cause karon it allergies, Kasimanwang Joefel, no, sa mga nagagamit. So, duyon eang gid, no, aton kara nga usisaon it mayad ro mga tawo naton nga ginabaklan, ro bago kita mag-entertain kanda, aton gid kara nga usisaon it mayad, Kasimanwang Joefel. For awareness gid man da, no, sa aton karon nga mga kasimanwa man, Kas Joefel. Dapat tag naispatan sanda it aton nga mga kapulisan, gin-imbitaan na sanda sa police station, ay pambubudol ta bentang obra ngara. Diin gid ang ni. Ngani next time, oo, kung makit-an nag-iya pa sanda, after nga ma-aware naton rong publiko, tawag agi kamo sa aton nga mga kapulisan, sa inyong barangay, no, sa inyong mga konsehales, kapitanes, agud maagtunan, no, agud maimbita sanda sa barangay, sa police station, agud mausuyan pa dugang nga dokumento, agud maimpormahan sanda it bawal nandang ginahimo, agud indi eon pag-umanon. Correct gid, Kasimanwa Joefel. Samtang sa aton man kara nga pagpanawag sa aton kara nga first district, no, it aton kara nga probinsya it Aklan, hay so far, Kasimanwang Joefel, matawtawhay ra aton kara nga mga kabanwahanon. Samtang iya mataban sa may Numancia kara, Kasimanwang Joefel, may vehicular accident man karon nga naguntad, pero anday kara nga mga biktima ngara, Kasimanwang Joefel, hay gindaea man eagi karon sa aton kara nga provincial hospital para sa nagakaigo man karon nga pagbugong. Ang initial karon nga information hay wa pa naton karon nabuo man sa aton kara nga MDRRMO Numancia. Samtang sa pihak man karon nga bahin, may alleged hacking man, Kasimanwang Joefel, no, kabii karon nga naguntad diri kara sa may Barangay Sibaliw, ina karon sa may banwa it Libacao, pero hinduna aton kara nga sayuron, Kasimanwang Joefel, kasi wa pa kara ro imbestigador sa kara nga kaso, Kasimanwang Joefel. Kahapon may nag-turnover it loose firearm sa Libacao. Makara may linabo eon rito, wa eot baril, sanduko lang. Oo, alleged hacking ra, Kasimanwang Joefel, kabii. So, duna aton kara nga sayuron kara mga dugang detalye, no, sa kara nga pagpanggabo ngara dikara sa may banwa it Libacao, Kasimanwang Joefel. So, okay, aton kara nga maihatod nga report maghalin sa aton kara nga area of responsibility, sakay it patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Saeamat gid, Kasimanwang Vanessa Paderes, sa imo karang ginplastar nga mga report. Indi kamo magpadaga-daga sa ronduyon nga mga eaeaki sa mga karsadahan nga nagapara, ay may gin-post aton sambilog nga kakilaea, kibot imaw, ano man ron, libre, libre. Wa man nagasabat, rong sabat hay, ano kuno to, promo, something like that, no? Or anniversary nila, nanda, ag Tagalog, ro accent na, the way nga mag-Tagalog imaw, hay ano gid, bukon ta imaw it taga-Bisaya, no? Mayad imaw mag-Tagalog, pero rong itsura, ay matsa indi mo man mapatihan, naka-short, naka-t-shirt, matsa nakapambaeay eang, no? Ay kung mga legit don nga mga naga-offer no, it promo or what, dapat mga disente man mana nga naka-uniporme it anda karon nga kumpanya, di baga? With ID. Ay kung ro itsura pa eang, kay naapektuhan ro mga legit ngara nga mga, may una man abi karon nga nagaagi, nagaagto sa mga baraka, naga-special offer. No, may una man abi nga mga legit gid mat-a, sa mat-a naton rong brand it sabon nga gina-offer nanda. Di ba ngani, may una ngani karon mga agak. Ay kabii, nagbakae kami rito sa may Pulido Store ho, sa may New Buswang, bakae kami it Solane. May una nga may isut nga table sa prente, ag may ana nga agak ngaron ho nga gina-present, ag may free sample. Lipay it arong mga tambay rito nga mga bugoy-bugoy nga mga manginginom. Hala lang free sample, ulihi, haeos tunga pa ro habinlan ngato nga agak. Ginhinyo lang nanda. Oo, sanda lang ma-free sample sa andang lamesa to sa andang ugsaran. Prangkahan. Prangka. Grabe rong kalipay it pagpinabitbit kanda it, ano ngani tawag karon? Sa mga promodizer, indi eh, may tawag kanda karon, kay naga-model ngara ho it mga agak. Promoter lang nga. Aksyon sa Energy. Ano, Ninong, mukhang AI ba? Anong AI? Artificial intelligence o may ibang meaning rong AI? Prangkahan. Alas 6:56. Balikan ta ro aton ngarang topiko makaron karang adlaw it Biyernes. Ay, sa Lunes, padayon kita sa pagtalakay ay sa part 2 kurunday karang COA audit and report for the LGU Kalibo. Siyempre, ginaintindi naton it mayad ay hasingit sa aton karang serye, rundayang concern it aton nga mga negosyante sa may Kalibo Public Market. Ani palunisan ta rong pagpadayon sa sitwasyon, aspeto it pinansyal, ag ano ro mga hakit-an, mga misstatement, erroneous, overstated it aton karang taga Commission on Audit sa record it aton karang LGU Kalibo. Sa inisyal ta ngani nga nabuong impormasyon, grabe eon, pressured nga mayad rong pila ka mga ahensya it gobyerno nga ginatumod makaron it COA sa andang nga mga recommendation. Ang may una ngani nga kasugoan man rong COA nga need ninyo mag-create it investigative body to dig deeper sa mga napan-uhan it COA nga mga anomalya. Aksyon sa Energy. Daw uwa ta ngani it gin-create pa nga investigative team. Ay sa inisyal naton nga information, daw takasan na lang. Aksyon sa Energy. Ano kuno, plano na lang mag-resign? Prangkahan sa Energy. Prangkahan. May daywa kita nga inisyal nga nabuo nga information. Department heads nga sobra-sobra eon siguro rong pressure nga nabatyagan kaysa mag-explain pa man ako kara sa COA, ma-resign na lang ako, ma-private practice na lang ako. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Daywa man lang gid karon rong rason. Kung indi makaya rong pressure, resign. Aksyon sa Energy. Or kung indi mo masikmura rong kalakaran, resign. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. O kung kay Kasimanwang Juanito Junior Rojero, rondaya ngara nga mga nagaharang sa kalsada, hinganda nga nagatao it sabon ag manukot. Iya eon gali sanda, abi ko ron sa Luzon, hambaeon don nga kung makabaligya sanda, makasueod sanda sa trabaho, may paawa effect pa gali. Grabe rong strategy. Ag pangutan-on ka nanda imo apelyido, pagsugid mo, hambaeon nanda paryente kamo, mga scammer. Agali. Aksyon sa Energy. Ay basi baga makasumaeang sanda't mabuot naton nga kasimanwang Aklanon ag baywon ta rimaw. Ay, abo eon nga mga kasimanwa ta rong ukob-ukob sa mga scammer ngara. Pagdahan kamo rina ag sa aton nga mga kapulisan, ha? Sayod nyo eon rong pattern karon. It's a scam. Bukon yak it's a prank, ay it's a scam. Aksyon sa Energy. Ngani himuson nyo eon ron. O, bago kita magtakop, daya karang kalat eon makaron sa social media. Rong nangin comparison. Ha-post ngani ron sa Facebook page it Energy FM Kalibo after namon nga ma-intercept. Kaabo-abo eon, no, nga mga post, gina-compare rong proposed design ku 2021 sa administrasyon ni former mayor and now member of the Sangguniang Bayan of Kalibo nga si Engineer Emerson Lachica. And then rong the design man it rondaya kara nga ginaobra pa sa gihapon makaron, ang Kalibo Public Market. Baw si Engineer Dave Ignacio, nakita naton ro ana karang post, ano? Ay, sigurado, batyagon nanda rong kainit it diskusyon in comparison. Ngani, gaom ko't ro ana kara nga maging post hay sabat, no, sa problema it aton kara nga mga negosyante nga iya lat-a ngani katon ginapaabot. Ay kung ipaabot man kanda, indi man eagi maaksyonan. Prangkahan. Prangkahan. Pero kung sa social media, ara nga mga trending makaron nga comparison it daywang ka mga design, ay may ana nga sangka social media post about the discussion kuno it New Kalibo Public Market ag rondaya karang proposed design sa administrasyon ni Emerson Lachica. Ay, kuno, rong design ngaron sa administrasyon ni Emerson Lachica hay magabalor it 1.5 billion pesos compare sa 300 million pesos eamang nga ginaobra ngara nga Kalibo Public Market. Ani pila naton ka mga kasimanwa rong nag-react. Wa ta mat-a ngani ginaatupaga una ro ana ngara nga post ay akibot eang kita nga pila ka mga kasimanwa ta, pati ro aton karang mga miyembro it nag-design kuratong 2021 proposed, rong architect ano ngani rong grupo it mga architect ngara? Iya sa Aklan chapter, banwa. Grupo it mga architect, licensed architect. Sanda ron ro nag-obra it una ngara nga design. Ag may una ngani nga nag-post nga sangka engineer man, architect by profession. Nga may magkaraot amana kunta iya sa Kalibo rong United Architects of the Philippines, Aklan Chapter, sanda gali rong nag-design kato. Ag napa-react man rong daya nga architect sa ginhambae ni Engineer Dave nga worth 1.5 million kuno to. Ay kung sanda abi mana rong magpresyo, hambae mat sambilog naton nga netizen, hay times 3 times 4 times 5. Aksyon sa Energy! Ay matuod man, tan-awa ngani rong arko nga runa sa may Pook. Almost 1 million. Ay kung sa private ron, basi ngani ma kung di kaabot it 100,000 don. Aksyon sa Energy! United Architects Association, Aklan Chapter. In fact, may nakita ngani akong video man karon, bukon eang it graphic design. May video ngani nga gin-post rong sangka architect. May kaangtanan sa ruyo nga nauna ang proposed design sa Administrasyong Lachica. Hay maabugon rong nag-react. No, hambae ta ngani, wa matamakon sang tagumpangod rong post ni Engineer Dave ngara, Ignacio. Tama ba na apelyido? Ugaling ro aton nga mga kasimanwang mga Kalibonhon, pati rong sangka architect napa-react, may sangka doktor pa nga nag-react man. Ay kagayo-gayo mat abi ra anang eksplanasyon sa concern it aton ngara nga mga negosyante, vendors, iya sa aton nga banwa't Kalibo. Pero kung mayad si Engineer Dave ngara mag-explain sa social media, why not abi Engineer Dave i-explain mo man? Ron duyon ngaron nga arko, no, nga worth 1 million almost, 998,000, no? And pila to, 61 pesos, et cetera. Butang naton 998,000, close to 1 million. Abi duyon, abi i-explain mo sa iyong social media account kung paano umabot it almost 1 million ron duyon nga arko and who designed ron duyon ngaron nga matsa nano ron. Di ko masayran kung poste ron it basketball court o poste it ring sa basketball court. Aksyon sa Energy! O kung ano ron, trusses don sa bubong it covered court. Aksyon sa Energy! Abi, total kamayad ka mag-explain ag magplastar it figure. Haron abi, i-explain mo kung paano umabot don it almost 1 million. Ag hambaeon mo pa nga wa pa natapos, ay may phase 2 pa don for another 800,000 pesos. Tama baga rong information ngara nga nabuoe ta? Aksyon sa Energy! Rong ginapunto, it aton ngara nga mga kasimanwa, comparing the two design, hay bukon it about sa budget, Engineer Dave. Aksyon sa Energy! O hara sangka doktor rong nag-post. Hambae nana. Ay iya gid ra sa imo gid ra nga post, Engineer Dave, ay iya eon naplastar man rong ginahambae nga 1.5 billion. Ay ikaw man lang nagpaguwa it daya ngara nga figure, wa mat iba. Ngani daya ngara hay una gid ra nakatuon pagsabat sa imo kara nga post. Rong ginplastar man ang bagatyagon it sangka doktor sa ana man kara nga social media post. O hara, intindihon mo't mayad ra ha. O, since the discussion about the 300 million peso or 300 million Kalibo Public Market Project and the previously proposed design reportedly, ay kara ta ngani ro manami, no? Ay reportedly man lang, no? Ag architect mismo ro nagahambae and I believe sambilog imaw sa miyembro it United Architects Association of the Philippines Aklan Chapter, no? Nga indi magpati nga 1.5 billion gid to. No, reportedly costing 1.5 billion. Ay hara eon mana has been brought into the spotlight and ma-share man ron dayang sangka doktor it ana kara nga perspective, okay? Budget discussion rong pinakauna para sa daya kara nga project. And yes, importante gid mana ron. But we cannot ignore what Kalibonhon are already feeling on the ground. No? Ay kabuhay eon. Delayed rong project ninyo ngaron nga Kalibo Public Market. Una pa eang pagpahalin ninyo sa aton nga mga negosyante sa temporary public market, maeon-maeon eon andang pagtiis rito. Duyon nga the feeling of the Kalibonhon on the ground, the unacceptable delays and the real economic strain caused by poor implementation. Aksyon sa Energy! Ngani hambae it sangka doktor ngara iya sa banwa't Kalibo, kilaeang doktor na, ha? The issue is no longer about choosing between 300 million and 1.5 million. Ha? Hara mana hay rong concern ngara is about whether the project to be delivered is actually functional and responsive to the needs of the people it is supposed to serve. Duyon gid. Wa ta mana sa kantidad ron. Rong pagiging functional ag responsive it duyon nga proyekto. Like the vendors mana are now facing stalls that are visibly too small to accommodate their goods. Haron ta kunta ro imo nga ginsabat, Engineer Dave, no? Ag mayad ay hataw-an it pabor eon ro aton nga mga negosyante base sa andang pagtawag kakon kahapon. Ag tao eang kung ano ro magiging solusyon. Ay kaisot ngani rong duyon nga building, compare nimo sa kaeapad it compound. Ay basi magkueang rong stalls, basi magkueang rong table, ay in the future problem na yan. Basta importante sa mga negosyante, ay taw-an sanda it tsansa or taw-an it pabor nga mapaeapad ro anda kara nga mga table and stalls. Okay, padayunon naton rong bagatyagon ngara it sangka doktor. A public market should enable livelihood, not restrict it. Prangkahan. Prangkahan. Kanami ra anang opinyon sangka doktor ngara, rong baeatsagon at mga negosyante, ro ana karang ginaisip, no? When vendors cannot operate properly, their income suffers. And so to the families who depend on them. Aksyon sa Energy! Dugang pa, hambae na, hambae ni Doc. Delays also carry a heavy cost. Every postponed timeline translates to lost earnings opportunities, prolonged uncertainty, and disruption to Kalibo's local economy. Ay, ano ngani, Doc, ro aton ekonomiya iya? Ay, pirmi lang kita deficit sa report it COA since 2021 up to 2024. Ngani, ano pa ro aton i-expect sa 2025? Aksyon sa Energy! Basi makabulig-bulig rong kinita ta sa ati-atihan sa inyo dong financial report, abi. Agud dugang man sa aton nga pondo, bisan pambayad lang sa renta, sa pag-extend rito sa may temporary public market, which in fact, saea. Ay dapat ipa-shoulder sa bayad renta karon rong contractor eon ngara for the delayed project. Prangkahan. Prangkahan. Daya man, hambae ni Doc ngara, is not a minor inconvenience. They directly affect everyday survival. A modernization effort that results in inefficiency and hardship undermines the very purpose of development. Ngani man, rong practical spending should never mean accepting substandard outcomes. Okay? Aksyon sa Energy! Prangkahan. Mana, kung ro 300 million investment produces facilities that fail to meet real operational demands, the community has every right to question whether the project is delivering true value, o dugtungan ko lang, or not. Sa Energy. Prangkahan. Ngani ang sabi ni Doc, modernization must be measured not only by cost control, but by usability, timeliness, and its positive impact on livelihood. Naintindihan mo ra, Engineer Dave? Measured not only by cost, rong outcome nga productive, rong timeliness, and the positive impact sa livelihood it aton nga mga negosyante. Duyon rong isuksok nyo sa inyong kukote. Aksyon sa Energy. Sa last paragraph ni Doc, kita nyo makara, no, different walks of life engaging in this conversation. Kasi hindi mo abi pwede ra nga ipagkibit-balikat lang, ano? Ay, although sanda ra, ay, they had enough or more than enough. Pero nagaulikid gihapon sanda, ay sayod nanda rong sitwasyon. No, may mga pasyente man sanda ra nga mga negosyante sa palengke. No, nagapaabot man it concern. Nagakalisod man sa pagbayad it or pagbakae it anda nga mga bugong kung nagakasakit. Di ba? Hay livelihood abi ron eh. Impact sa livelihood rong importante. Oh, hambae ni Doc sa last paragraph na. Kalibo deserves a market that works. One that protects vendors. Protect vendors. Sustain economic activity and reflects careful planning and accountability. Siin rong accountability kara, Doc? Prangkahan. O, hara, intindihon mo't mayad ra, ha? Responsible progress, it is not simply about spending less. It is about ensuring that what is built genuinely serves the people. Prangkahan. Prangkahan. Duyon ta rong insakto. Aksyon sa Energy. Gin-compare it atong mga netizen rong sabat ni Engineer Dave rong difference sa cost. Wa nanda naisip, mayad pa rong analyzation it sangka doktor ngara. Ag bisan ro mga architect nagahambal, nagalingo-lingo lang. Aksyon sa Energy. Wa unyani kapugong si Kasimanwang Ivy ho, ro aton nga mga negosyante una sa Kalibo Public Market. Ay sambilog gid si Kasimanwang Ivy ngara nga may pag-ulikid sa ana nga mga kaibahan. Tan-awa baga, Engineer Dave, rong komento it mga negosyante. Hambal kimo ni Kasimanwang Ivy, may win-win solution na tayo, sir. Pero kung isipin mo, sir, rong 1 billion ang budget, kung komportable ang vendors, walang problema. Same sa problem ngayon. Yes, practical tayo. Pero question is, satisfied baga rong Kalibonhon? Aksyon sa Energy. Prangkahan. 7:21. Magkara gid man abi ro aton ngarang ginahimo, no? Kung selective kat ara imong ginapili nga sabton, ay bangod ngani sa ibang aspeto wa kat isabat, ay aminado ka naman within yourself na may kapalpakan nga. Aksyon sa Energy. Kan-o pa ngani kita nagpaabot it mensahe kay Engineer Dave ngara? Tan-awon ko ngani riya sa akon nga January 26. January 26 pa ako nagpaabot kana't mensahe nga kung pwede imaw ma-interview about sa status it Welcome Ark sa Pook. Ay abo makon nga comment nga bukon aron it worth 998,000. Ano makon explanation mo karon? Wa ngani't isabat ho, abi duyon, Engineer Dave, kung hindi ka magsabat sa ang mensahe. Una lang abi sa iyong social media account mag-post ka kung paano naging 998,000 harong duyon nga Welcome Ark sa may Pook. Duyon nga. Mag-post ka nga one time, ma-comment gid ako. Aksyon sa Energy. Oy, good morning anay Smiley Marin. Ag kay Kagawad Michael Villanueva Solina. Good morning. 7:24, mga kasimanwa. Magahilibati kita tuman sa programang Aksyon sa Energy Prangkahan. Lunes na. Patapuson ta na irong Valentine's. Aksyon sa Energy. Maagto anay ako idto sa nagayelong lugar. Aksyon sa Energy. Sa among freezer doon. Ay, sa Lunes, rong part 2 na karon daya karang COA audit and report para sa aton karang banwa't Kalibo. Hambae ngani kinyo kung milyones rong mga figures nga nagkaplastar sa rondaya karang COA report sa first part it aton karang pagplastar. Ay, basi kung sa second part, indi eon mag-igo sa inyo karang mga calculator. Prangkahan. Prangkahan. Habuoy nga saeamat sa inyong pag-iba katon makarang adlaw karon Biyernes. Happy weekend, mga kasimanwa. Sa aton nga mga naging kaakbay sa paghatod balita sa Kite Patrol, nagplastar report kasimanwang Vanessa Paderes, patrol ginamanihar amon karang navigator kasimanwang Jerome Lastimosa. Akon mga partner tech makarang adlaw Biyernes, kasimanwang Earl John Tanafuerte. Overall supervision, amon karang pinalangga nga CEO, kasimanwang Apol Zaraspe III, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako man si kasimanwang Joefel Perucho Magpusao it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.